les bonnes gens. Sabacouette. Ah, ça bacouette. Ça quoi? Bah, ça bavarde, quoi. Sabacouette. Tu ne veux pas m'écouter? Allez, arrête de faire ta tête de blin. Vous connaissez sans doute cette expression bien normande. Mais savez-vous ce qu'est un blin? En ancien français, le belin ou blin désigne le mâle de la brebis. Le mot est attesté depuis la fin du XIIe siècle et son étymologie est discutée par les spécialistes. Certains y voient la racine germanique belle, cloche, que l'on retrouve encore en anglais aujourd'hui. Le terme serait passé du néerlandais au français par l'intermédiaire du picard. D'autres linguistes penchent pour un autre mot néerlandais, bal, boule, balle, au sens de testicule. D'autres encore font dériver belin, blin du verbe beller, issu du latin tardif bellare, en latin classique ballare. Quoi qu'il en soit, c'est à partir de 1412 que l'on voit apparaître en français une autre forme dérivée de la même racine étymologique, bélier, qui va concurrencer puis supplanter belin, blin. Mais dans les parlers normands, on conserve le terme originel. Et quand quelqu'un baisse la tête et fonce, sans prendre garde aux remarques, ou sans tête, on dit alors que c'est une tête de blin. Le mot belin, blin est également resté comme nom de famille, sans doute en raison du comportement d'un ancêtre. Dans le Cotentin et le nord du Pays de Caux, peut-être aussi anciennement dans une partie du Bessin et à Guernesey, le bélier est également appelé ran. Ce serait encore un emprunt au néerlandais, plus précisément au nom ram, bélier. En référence à la forme torsadée des cornes de levain, le mot ran sert également sur les côtes normandes à nommer un certain nombre de coquillages, tout comme belin, blin d'ailleurs, le buxin, la nasse ou encore la patelle. Alors, tu que vous en dites?